Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr iqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sar-iq tiq ghaq khoertav khawf, Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan khawf, aryamq maqbi smq-ir paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu Jarlif ardeuv-aq, 1 Saqmueqlav yawhuiq 17 lafkhoer anr-eu garkawv, aryamq yawnymr nymr laer zmq-anr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Tiqpov-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq hawr-eu Pirlirtiv tsawrhaq deuq guirdeuv laer laeqhmq mae arlawq. Khoerlof-aer laeqhmq ngae, Gaqtav laer kur-eu meuq-anr-euq Gawrliryav laer myanr-euq Pirlirtiv tsawrhaq tiq ghaq dovlar-euq mae arlawq. Aqyawf nga taq laer ngeur nar-aq, guiqshuir uqkhov khovluf mae arlawq. Aqyawf khoerlof-aer guiqshuir uqkhov khoer 50 jawv-aer byan-eu mae arlawq. Guiqshuir nae janr-euq paerkhanq dm luf mae arlawq. Guiqshuir nae janr-euq saeqnawv nawvluf mae arlawq. Aqyawf-euq bafpur-anr khawfni guiqshuir nae janr-euq daeqdaq taq-euq mae arlawq. Aqyawf bafluf-eu ganqyoeq khawf arhuini anr-eu nga laer ngeur nar, aqduimaf saqnmr yaf-eu lafduq khoer huini anr-eu mae laer boftaq-euq mae arlawq. Aqyawf-euq ganq ganqpaf, ganq smr khoer hmq taef-aer 6 jawv-aer byan mae laer boftaq-euq mae. Aqyawf arnav gor-eu nga laer ngeur nar-aq, kof cav taf-aer 1 tor gor mae laer boftaq-euq mae arlawq. Aqyawf tiqnan tiqpov tiqpov dovle dovle-aer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr gur mae arlawq. Nawmaf-euq lafkhoer nae ngaq-anr deuv ghaq nya-eu tiq ghaq tserdov-awq laer. Ngaq-anr deuv ghaq nya nar, ngamaf Pirlirtiv tsawrhaq deuq dawqtawvluf, nawmaf Irsaqleqlav tsawrhaq-euq zaqkhav geuf jir ma laer. Nawmaf-euq lafkhoer tiq ghaq tserdov-awr nae guirdeuv le ngae, ngaq-anr maqdeuv ghaq nya nar, nawmaf dawqtawvluf ngaq-euq, ngamaf Pirlirtiv tsawrhaq-euq zaqkhav bigeuf jir le laer aernaeq-euq mae arlawq. Khoerlof-aer aerngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq lafkhoer Gawrliryav laer kur-eu teughaq-anr guirdeuv-ir-eu tiq ghaq-iq maqpov mawrnya arlawq. Uqcif tawtaw le nar, yawqnan nav-euq tiqnan tiqpov tiqpov dovle dovle-aer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr gurhaw le-euq mae arlawq. Khoermirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nuima cawv-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq tiqgar-iq noeqtmq khar maqza-aer pyeuf. Kof cav gur-eu tsawrhaq-anr guirdeuv-ir aer mawf-a arlawq. Aqyawf bafluf-eu ganq khawfni, ganq lafyoeq maqsawr ni ganq ganqpaf khoer hmq taef-aer 6 jawv-aer byan bafluf mae arlawq. Maqawf-a, aqyawf ghawrmawr bae geufluf-eu arnavni kan nga laer, ghaq arnavni khav-eu tsawrhaq maqsiq arlawq. Kof cav taf 1 tor gor-eu mae arlawq. Gaq-euq nyir deuq-or, heulof-aer ghae garkawv aqdui-euq daefzir lafkhoer jir maqtanqpuq le nya laer maqaer nya arlawq. Noeq maqdov-eu jeq, noeqtmq khar maqza-eu jeq, nuima cawv-eu jeq, noeqshaq-eu jeq aqdui lafkhoer jir keuvle nya mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq lafkhoer heulof-aer keuvle taq-euq mae. Tiq ghaq-iq guir maqdeuv-ir peuq-a arlawq. Sanqpaq Sawrluv khawf guv duidui mae arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khawf guv duidui mae arlawq. Tiq ghaq maqdeuv-ir peuq-a arlawq. Maqdeuv-ir nar khawf yaqkhav yageuf jir keuvlar-eu mae arlawq. Par deuv-ar nae deuv smr nar khawf yaqkhav yageuf-eu mae arlawq. Deuv ghaq nya-eu tiq ghaq maqjawr-a arlawq. Khoerngae povjawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq noeqdui noeqdui-awr, noeqshaq noeqzanq luf-eu aryamq-anr, nuima cawv-eu aryamq-anr, noeqtmq khar maqza-aer pyeuf-ir-euq aryamq-anr, Yeqshaer-euq aqli Daqwir laer kur-eu tiq ghaq-anr Sanqpaq Miqyaer tserdov mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-aq, Daqwir-anr tserdov-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Gawrliryav-euq aqlaf-anr nae, maqngeur nar Pirlirtiv tsawrhaq deuq-euq aqlaf-anr nae kakhof-euq mae arlawq. Daqwir-euq daefzir-anr hawngae, tsawrhaqzaq nae lafnyir pawnae hawmawr-eu-aq, Gawrliryav-anr ghaqler paq-aer ghae-eu aqghaer maqngeur-a. Yaqguq guq ya-a siq. Aqcawq taf-aer guv dzaeq dzaeq-eu sanqpaq Sawrluv aqyawf ghaq Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf taf-aer uqduq tiqsiq gor dzaeq-a laer Jarlif lafkhoer byacaevni boftaq. Irsaqleqlav tsawrhaq taf-aer uqduq tiqsiq gor dzaeq-eu khawf maqdeuv-ir peuq-a. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq lafkhoer deuv-ir peuq jir tiq ghaq maqjawr-a. Aerkhawf, arkhof yawzaq zaq laer aqli yaqguq pyeuf-eu Yeqshaer-euq aqli Daqwir-anr Sanqpaq Miqyaer tserdov ngae, Daqwir aqyawf Gawrliryav heughaq-anr guirdeuv-ir mae arlawq. Tsawrhaq ghawqmyani aqyawf-anr naqghaq-eu mae arlawq. Zaqtui taef aqjox deuv ghaq nya-eu laer tsawrhaq ghawqmyani aqyawf-anr naq ghaq-euq mae arlawq. Naq ghaq khawf aqyawf maqguv-a arlawq. Aqjeq mirnae nga, aqyawf Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe mae arlawq. Aqmeq. Aqyawf naeq-aer Sanqpaq Miqyaer jawr-eu mae. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiq ghaq lof jaceuq kar-eu. Aqdui naeq-aer Sanqpaq Miqyaer jawr ngaejawr-aq, noeqtmq khar maqpar za-aer pyeuf-ir mya laer noeq khawf, noeqtmq-eu jeq bibyan lar nya-eu Sanqpaq Miqyaer, aqduimaf uqduq tanqlov Miqyaer pyeuf ma arlawq. Aqmeq. Khoertaef maqngeur-a, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer noeqtmq khar maqza-aer pyeuf-awr, noeqdui noeqdui-awr, noeqshaq noeqzanq-anr nae maqnoeq dov coer-aer maqnoeq dov nya-aer pyeuf-ir-awr, kafduiq ni pyeuf-ir-eu aryamq-anr, zanqler paq-aer Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr garma shardanr laf-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya-eu daefzir bipyeuf-eu mae. Miqyaer-euq sanqsaer dovlar-eu daefzir bipyeuf-eu mae arlawq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.